Good morning guys. Nataron sa Negros guys. Tanaw na to ang palibot nila guys ha. Mo ni sitwasyon diri guys kung moari ka sa Negros guys. Buntag na sayo guys. Mo ni palibot ay. Puno sa pag guys. Dili makita nimo ang palibot nga ang mga silingan nimo guys. Di kay mo makita guys. Mo man ang balay nila guys kana mo na diha ang balay. Nya mo na si balay nila diha guys. Imong tan-awon diri guys ang mga silingan guys di pa gid mo makita guys. Puro ra gid na pag imong makita guys. Perting bugnawa diri guys. Mo na nga nindot kay mga pananom diri guys. Mga pananom nimo nga mga humay, mais, bisag unsa nga tanom guys mabuhig diri guys kay tungod sa kabugnaw sa panahon. Tanaw. Ang balay guys pagkuha pa gid sa adlaw ron guys. Pero perting bugnawa gihapon guys kay ang palibot guys napuno man sa pag guys. Ano siya guys amo nang nindot kayo diri guys kung gusto mo bakasyon og mga probinsya mas nindot gid guys kay presko ang hangin nga dili pa pollution guys wa pa pollution nga ning sulod kay guys kay layo magay mga sakyanan guys nya mas nindot gid ang probinsya bakasyonan guys kay presko ang tanan gikan sa mga utanon mga prutas mo na nindot nawa nya relax ata guys ba kay kining stress kayo ta sa atong mga gipang buhat sa atong kinabuhi na relax ata ginagmay ra gud basta kay makapahuway lang ta kapukan na to balik na to sa syudad stress na pud ta guys guys dahil tama na tong video guys kay murag bugnaw pa man kay diri guys okay, bye bye.